Siema sut ydych chi? Dwi'n gobeithio ydych chi'n saff gan iach. Diolch yn fawr am eich ymuno mi yn y fideo hwn. Fan yma, dwi'n eisiau i ateb gofyniad sut yn Linux i paratoi yr gweithred gefndrefn ar gyfer y cyntaf defnyddiad. Felly, beth ydw i'n yn ystyru gyda'r geiriau cyntaf defnyddiad. Felly mae'r hon y sefyllfa lle rydym wedi newydd mewn sefydlu gweithred gefndrefn Linux ar y cyfrifiadur, ai ar y dydd caled mewnol neu ar y dydd caled allanol. Ac wedyn, rydym wedi llofnodi mewn i'r rhyngwyneb graffig defnyddiwr, yn union fel ar y sgrin fan yma, ond ar y cyfnod hwn, pan ydym ni'n mewn llofnodi ar gyfer y cyntaf tro, fe fyddwn ni'n darganfod mae llawer o bethau sydd ddim yn gweithio, neu gweithio yn llwyr. Enghraifft, pan dwi'n arddangos yr dwyllen dechreuedig, ac wedyn os dwi'n mewnbynnu yr meddalwedd gyda'r enw Simple Screen Recorder, mae hyn yn diffygio. Ac wedyn, os dwi'n rhedeg yr rhywlwr pecyn synaptic, ac os dwi'n chwilio ar gyfer y meddalwedd hon, sef Simple Screen Recorder, mae'r hyn yn diffygio hefyd. Ni all yr rhywlwr pecyn synaptic fan yma yn ei ganfod. Wedyn, os dwi'n agor y terfynach ac yn ymgeisio i amholi anglyn ar meddalwedd hon, trwy defnyddio'r yn gyntaf yr gorchymyn sudo i rhedeg y gorchymyn fel yr defnyddiwr gredyn, ac wedyn i rhedeg y gorchymyn apt cysylltnod gyfan neu apt cysylltnod gerchu. Beth sy'n digwydd? Wel, cawn ni'n gweld. Nawr mae gyda ni y neges gwall sydd yn dweud nid ydy'r defnyddio hwn yn yr ffel sudo was, fe fydd yr digwyddiad hwn yn cael ei adroddiadwyd. Ond nawr, os ydyn yn mynd llofnodi fel y defnyddiwr gredyn, beth sy'n digwydd? A dyma'r un gorchymyn fawr o blaen, ac nawr mae'n dweud ni ellir llewri'r pecyn Simple Screen Recorder. Felly mae'r anhawsterau o'r cyfryw sydd yn ein llesterio ni wedi o'r defnyddio'r gweithred gefndrefn yn cwbl llwyr. Felly i orfygu yr anhawsterau hyn, mae'n angen i ni i paratoi yr gweithred gefndrefn ar gyfer y gyntaf defnyddiad, ac ar yr ochr dde o'r sgrin dwi'n wedi rhestru yr camau sydd yn angenrheidiol i wneud ar gyfer hyn. Yn gyntaf, mae angen i ni i dechrau y terfynach trwy'r pwyso ar y botwmau amgen gyda'r rheoli gyda'r rhestren T i dechrau y terfynach newydd, ac rydym wedi cwblhau hyn, ac wedyn ar gyfer yr alca mae angen i ni i fewn llofnodi yn llwyr fel y defnyddio'r gredyn trwy defnyddio'r cysylltnod ac wedyn y gwaglau difain o'r gar gredyn. Ac rydym wedi gwneud hyn os rydym yn rhedeg y gorchymyn pwy ydw i. Nawr mae'n dweud ydw i yn yr defnyddio'r gredyn. Wedyn, fel gwrthwechwyd yn y neges gwall, nid ydy'r defnyddiwr yn yr ffel sudoers, felly mae angen i ychwanegu y defnyddiwr un imiwn i'r carfan ar gyfer y sudoers ond sut. Felly mae'n angen i ni defnyddio'r gorchymyn user mod.
gyda'r diwysiadau yn y fach lythyren A i atodi y defnyddio'r newydd i mewn i'r carfan ar gyfer y pseudo-words. Mae'r fach lythyren A yn cynrychioli y gair Saesnig i ychwanegu, ac wedyn gyda'r prif lythyren eg i benodi y carfan i fod y carfan pseudo, ac mae'r prif lythyren eg yn cynrychioli y gair Saesnig ar gyfer carfan neu grŵp, ac mae'n angen i ni i wneud hyn ar gyfer defnyddio'r un. Felly, dwi'n mynd i mewnbynnu a gorchymyn fel hyn. User mod, gwacle, namin, fach lythyren A, prif lythyren eg, gwacle, ac wedyn yr enw'r o'r carfan neu grŵp, sef pseudo, ac wedyn yr enw o defnyddiwr, sef un, fel hyn. A dyna ni. Nawr, anglyn ar nesaf cam, sef mae angen i ni i olygu yr ffel yn y lleoliad blaenslaes ac ati, blaenslaes rpt, blaenslaes tarddiadau, pwynt rhestr. Mae'r ffel hwn yn cynnwys yr cyfeiriadau o'r cadwfedd ar gyfer yr meddalwedd, sydd ydyn nhw'n gallu ei llarwyddo os nad ydy'r cyfeiriad o'r cadwfa enghreifftiol union yn yr ffel fan yma, ni byddwn ni'n gallu dod o hyd o'r meddalwedd i lawrlwytho. Felly nawr, os ydyn yn agor y ffel, sef blaenslaes ac ati, blaenslaes rpt, blaenslaes tarddiadau, ac wedyn pwynt ac wedyn rhestr. A dyma'r cymwysiad. Yn gyntaf ar y llinell 3, mae gyda ni y cyfeiriad o'r cadwfar ar yr cyfrwng ar gyfer y mewn-sefydliad, sef deb gwacle ecdi-rom. Ond ar y foment, nid ydy'r hyn wedi ei pillgynnu union yn yr porthladd neu hosannin, felly nid ydy'r cadwfar fan yma ar gael. Ac wedyn ar gyfer y cyfeiriadau eraill sydd yn dechrau gyda'r gair deb, deb, sydd yn dalfariad ar gyfer yr enw Debian, sef y dosbarthiad rhiant ar gyfer y dosbarthiad cyfredol, sef Devuan. Maen nhw'n i gyd yn ei flaen dodwyd gyda'r arwyddnod stwnch neu hanch sydd yn gyferio neu golygu mae'r rhain wedi ei sefydlu mas. Mae'r llinellau sydd yn dechrau gyda'r stwnch ac wedyn deb ac wedyn gwacle ac wedyn yr cyfeiriad o'r URL yn cynrychioli y cadwfa ar gyfer y meddalwedd, ond mae'r rhain sydd yn dechrau gyda'r stwnch ac wedyn deb ac wedyn cysylltnod ac wedyn sreg yn cyferio at yr cyfeiriadau ar-lein ar gyfer yr cod tarddiad. Felly os ydyn ni eisiau i llarwyddo y cod tarddiad ac i gysglydu y meddalwedd yn lleol ar y cyfrifiadau lleol, ydyn ni'n gallu cynnwys y cyfeiriadau hyn i llarwyddo neu i archwilio arnynt. Ond os ydyn ni eisiau dim ond y meddalwedd ac nid y cod tarddiad, mae angen i ni i swybu i mewn yr llinellau neu cyfeiriadau sydd wedi ei swybu mas ar gyfamser, fel hyn, trwy yn gyntaf yn odynnu mas arwyddnod stwnch ar dechreuad o llinellau gyda'r gair deb ac wedyn y gwacle, fel hyn. Ac fel hyn hefyd. A dyna ni. Wedyn dwi'n mynd i sefydlu mas y llinell deb gwacle ecdi-rom oherwydd ar ôl y gyntaf yn sefydliad o'r gweithred cefn hwn, dwi ddim yn meddwl rydyn ni'n mynd i defnyddio
cyfrwng ar gyfer y bensefydliad unwaith eto, unrhyw bryd yn fuan. Nawr, mae gyda ni dwy llinell ar llinell 6 a llinell 16 sydd yn cyfeirio at y cadwfedd ar yr wefan deb.devuan.org. Ond, os ydych chi eisiau detholiad o feddalwedd sydd yn ychydig yn fwy eang, mae angen i ni i gynnwys y cyfeiriadau ar gyfer cadwfedd ar gyfer yr rhiant dosbarthiad sef Debian. Felly, ar gyfer hyn mae'n angen i ni i agor y poriwr ac wedyn i forchyrchio'r i'r wefan wiki.debian.org ac wedyn yn y Saesnig y tardiad rhestr. Felly os rydyn nawr yn archwilio ar gyfer y poriwr, ac nawr os rydyn yn mewnbynnu y cyfeiriad sef wiki.debian.org ac wedyn /s OURXS ac wedyn y prif lythren LEST fel hyn. A dyna ni, nawr os rydyn yn torchi i lawr, a dyma'r cyfeiriadau ar gyfer yr cadwfedd. Felly rydyn yn gallu dethol y rhain i gyd fel hyn, ac wedyn i alsgrifio i mewn i'r tocr fwrdd fel hyn. Ac wedyn yn ôl yn yr ffeil tarydau.restr, rydyn yn gallu cynnwys i mewn yr cyfeiriadau fel hyn. Ac wedyn, ar gyfer yr cyfeiriadau ar gyfer yr codadiad, rydyn yn gallu ei sylwi mas nhw fel hyn, gyda'r aruthnod y stwnch. Nawr, rydyn yn gallu acip y ffeil fel hyn, a dyna ni. Nawr, ar gyfer y pumed cam, rydyn yn gallu ymadael fel wreddyn ac yn al fe'n llofnodi yn y derfynell. Felly ar gyfer hyn, os rydyn yn mewnbynnu y gorchmyn i ymadael fel y greddyn fel hyn, wedyn, dwi'n yn gallu ymadael oddi wrth yr cyfystedd fan yma, fel hyn, ac wedyn dwi'n gallu dechrau y derfynell newydd fel hyn. Nawr, dwi'n yn gallu mewnbynnu y gorchmyn sudo gwacleu rpt gysylltnod cerchi gysylltnod i diweddaru fel hyn, ac wedyn dwi'n gallu mewnbynnu yr cyfrinair. Nawr mae'r cyfeiriadau yn y cyfrifiadau lleol ar gyfer yr cadwfedd yn cael ei diweddarwyd. Nawr, yn ôl yn y rhewlwr becyn synaptig, os dwi'n yn archwilio ar gyfer yr simple screen recorder unwaith eto, mae angen i mi i gau yr gyfystedd cyfredol ac i alderchau fel hyn. Ac wedyn unwaith eto, i mewnbynnu yr enw o'r meddalwedd, sef simple screen recorder fel hyn. A dyna fe. Nawr, dwi'n yn gallu
Mae'n sefydlu meddalwedd yn arferol fel o'r blaen, trwy clicio ar yr blwch gwirio ar gyfer y meddalwedd fel hyn, ac wedyn i clicio ar yr botwm i cymwisio fel hyn. A dyna ni, mae'r newidau wedi eu cymwyswyd. Nawr, os ydyn yn cael yr rheolwr pecyn synaptig fel hyn, ac wedyn os ydyn yn dechrau diwylliau'n dechreuedig fel hyn, ac wedyn yn mynbynnu yr enw meddalwedd, simple screen recorder, a dyna ni. A dyna fe, mae'n yn rhedeg yn llwyddiannus. A dyma'r sut rydyn yn gallu paratoi ar amgylchiad yn yr gweithred cefn Linux ar gyfer y Cyntaf Defnyddiad. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn edrych yn gweld yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iach, a hwyl.